En það er hákallinn kom alltaf á sinn stað. Tvisvar gerðist það hérna. Já, og síðan kom hann á, ekki á réttum. Nei, þá, svo kom hann á einhver villisinn stað. Er það tilbúin? Já. Ó, harðfiskur, ó, harðfiskur, ó, súrkvalur og húrspungar og hangikjöt. Ó, harðfiskur, ó, harðfiskur, ó, grænar baunir, flatkökur og hróustappa. Ó, hákarl. Mér finnst þetta sanna allan þennan mann. Ó, hákarl, ó, svíðasulta. Mér finnst þetta sanna allan þennan mann. Hákarl er alltaf á sama stað. Þetta er eins og galdur.